Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get bann tit. Pou premie fwa, bann rezerv an deviz dan Labank Moris finn atenn labar de 8,6 miliar dolar, swa plis ki 370 miliar roupi an desam 2021. Bank Santral Moris finn osi sign enn lakor avek Komision Sirveyans dan Luxembourg. Pe fer inpe pli so sa bann dernie zour la, Meteo finn anrezistre tanperatir ziska 35 degre yer. Sa pou persiste dan bann zour ki pe vini. Desizion kabine dan Road Traffic Speed Regulations 2011 ki viz fixe bann limit vites maximal a 30 e 40 kilomet par er dan sertin rezion. Minister pe travay lor klasifikasion bann larout irbenn ek riral. Lor plan internasional, nimero 1 mondial dan tenis, Novak Djokovic, finn expilse depi Ostrali. Se enn os istorik dan bann rezerv an deviz etranzer dan Moris. Pou premie fwa, bann rezerv dan Labank Moris finn atenn labar de 8,6 miliar dolar, swa plis ki 370 miliar roupi an desam 2021. Se enn os de 84,5 miliar roupi par rapor an desam 2020, malgre konzonktir ekonomik mondial ki ti difisil akoz COVID-19. Parmi bann fakter ki finn kontribie a sa performans la, se repriz sekter touristik ek os dan nou bann exportasion. Plis detay dan sa reportaz la ar Kavin Tapesor. Zame avan bann rezerv an deviz etranzer Moris ti atenn de tel some. An desam 2021, bann rezerv inn fransi labar de 8,6 miliar dolar, swa 372,7 miliar roupi, kont 7,2 miliar dolar an desam 2020, swa 288 miliar roupi, seki reprezant enn ogmantasion 84,5 miliar roupi ant desam 2020 ek desam 2021. Sa ogmantasion dan bann rezerv an deviz etranzer Labank Moris la, li atribie a plizier fakter, notaman relans sekter touristik depi oktob 2021, ou ankor bann exportasion ki finn grinpe de 18% pou atenn 42 miliar de roupi fin 2021. An 2021, nou'nn ouver lekonomi, nou trouve inn koumans ena boukou plis touris ki vini, donk reveni di tourism ki ase konsekan. Lot eleman ki a ete tre konsekan kan nou sorti depi dan bann lalis griz, nwar, et cetera. Le flo ki ti enn tipe bloke pandan enn sertin moman pou le sekter finansie, inn rekoumans vini. Epi exportasion. Kan nou pe get exportasion, sir lane, nou trouve ke exportasion inn ogmante de fason konsekant, e sirtou sir bann nouvo marse ki nou pa ti petet pe devlope otan avan, me ki nou'nn reysi. Se, par exanp, marse sid-afrikin. Moris dispoz dezorme de bann rezerv an deviz etranzer ekivalan a 21,8 mwa inportasion, kont 19,7 mwa a desam 2020. Mem si nou kone ki bann nivo dinportasion inn vinn ase ser, malgre sa, nou trouve ke nou kantite rezerv li kouver enn tre gran, donk preske 2 an de inportasion. Bizin kone ki bann rezerv an deviz etranzer a Moris ti an mwayenn de lord de 3,2 miliar dolar de 1999 a 2020 e finn atenn le nivo rekor de 8,6 miliar dolar le mwa dernie. Pou asir plis stabilite ek solidite finansier ek banker dan pei, Bank Santral Moris finn sign enn protokol akor avek Komision Sirveyans de Sekter Finansie dan Luxembourg. Sa lakor la, li prevwar enn kad formel ant sa de institision la pou plis kooperasion ek asistans an matier lit kont finansman terorism ek blansiman larzan. Nou fer lepwin avek Claudette Geoffroy Gadevadou. Akoz COVID-19, sa protokol dakor ant Labank Santral ek Komision Sirveyans Sekter Finansie, CSSF Luxembourg, finn signe pandan enn seremoni virtiel. Sa de institision la pou kapav asterla esanz bann informasion dan kad zot manda respektif de reglemantasion, sirveyans ek sipervizion stabilite bann sistem banker ek finansie. Sa lakor la etabli osi enn kolaborasion etrwat dan bann domenn kouma linklizion finansier, inovasion nimerik, fintech, san oubliye lalit kont siberkriminalite, blansiman darzan ek finansman di terorism. Pou gouverner Harvesh Seegolam, sa kolaborasion la, li pou benefisie sertennman a labank an term ameliorasion esanz dinformasion, partaz expertiz ek ranforsman bann kapasite. Kant o direkter zeneral de CSSF, Claude Marx, li finn dir ki okour bann dernie deseni, Moris finn inpoz li kouma enn sant finansie internasional transparan, fiab ek robis, ki finn etablir bann pon ant bann diferan kontinan. Li dir ki sa protokol dakor la pou vinn ranfors davantaz bann relasion ant sa de lotorite la. CSSF existe depi 1998 ek li ena pou mision survey marse finansie ek banker dan Luxembourg, tout an asiran proteksion bann konsomater ek prevansion ki itiliz sekter finansie a bann fin blansiman oubien finansman terorism. Yer, Meteo finn anrezistre bann tanperatir ziska 35 degre dan sid pei. Dapre previzion, sa letan la, li pou kontigne persiste dan bann zour ki pe vini. Se enn reportaz signe Azagen Rungen avek bann komanter Thierry Ramasawmy. Bann Morisien finn gagn drwa enn dimans bien ansoleye, finn fer so, mem bien, bien so. Bann tanperatir parfwa inkonfortab. Merkir pe afis 2 degre de plis ki lamwayenn. Ek osi, Meteo finn anrezistre bann tanperatir ki al ziska 35 degre dan lesid, notaman dan Sin Felix, 34,7 degre dan Rivier Nwar ek ziska 30 degre lor bann oter. Sa saler la pou bizin persiste diran bann mwa ki pe vini. Si nou get sitiasion, nou ena enn kouran der di nor ki etabli dan larezion e li pe amenn enn ler plito sek e imid dan nou rezion. Ek nou koumans obzerve dayer depi yer, dan mazorite parti lil, li koumans fer bien so. Nou kapav dir par ankor, se kanmem sirtou bann parti sid Plato Santral, nou pe trouv bann tanperatir eleve, e anviron 2 degre odela mwayenn ki nou abitie obzerve sa mwa la sirtou. A tit dexanp, mem, mo kapav dir dan Sin Felix, yer nou obzerv pre 35 degre, e dan lakot lwes, anviron 35 degre. Ek sa senario pou persiste pandan bann zour ki pe vini. Donk, nou bizin atann ki sa bann zour ki pe swiv la, enn sitiasion inkonfortab mem ki pou kontigne prevaler nou kapav dir dan mazorite parti, kot nou gagn bann tanperatir ki pou ase eleve. Ek li bon pou mansione ki, kouma nou dir dan nou summer outlook, ki li posib an plin dete, nou kapav gagn bann tanperatir ki mem ariv 35 degre dan mazorite parti. Bann avers pe atann toutfwa lasemenn prosenn, ver merkredi ouswa zedi. Lasemenn prosenn, seki nou pe atann, se plito bann lapli lokalize. Li kapav tanporerman modere, me li pou sekter-wise, li pa pou partou, kouma mo pe mansione, li pou plito sekter sid e Plato Santral. Ek apartir mi-semenn, setadir merkredi, zedi, bann lapli la kapav ogmant inpe plis, parski linstabilite pou koumans ogmante dan nou rezion, ek nou kapav koumans gagn bann lapli inpe plis, konparativman seki nou pe atann. An atandan, bann lapli pou rafresir latmosfer, pou bizin fer prev pasians ek idrate ek manz bien. Ou kapav osi profit bo spektak ki lanatir pe ofer nou pandan sa peryod estival la. Vandredi, kabine ti donn so laval pou bann amandman dan Road Traffic Speed Regulations 2011 ki viz fixe bann limit vites maximal a 30 kilomet par er dan bann sime kouma sant lavil ek vilaz e 40 kilomet par er dan bann larout kot ena bann komers. Minister Transpor finn travay lor klasifikasion bann larout irbenn ek riral ek li pou sibdivize an de kategori. Maya Lutchman. Lavites eksesiv, li enn bann koz de bann aksidan de larout. Biento, bann otomobilis dan Moris pou bizin limit zot vites de 30 kilomet par er ek 40 kilomet par er pou sirkil lor bann larout dit irbenn ek riral. Sa bann larout la, nou apel li bann UR road, setadir Urban and Rural Road. Se sa bann larout la ki nou pe revwar li, kas li an de mintnan, UR road, savedir li, enn pou vinn C road, se bann collector and distributor road, e lor sa bann collector and distributor road la, so speed limit pou 40 kilomet par er. Epi, nou pou ena bann streets, bann ti lari. Sa bann lari la, zot vites pou 30 kilomet par er. Lor bann lari, ena pli boukou bann pieton ki marse, ena bann siklis, tousa, alor, pou zot proteksion. La, kot bann pieton, bann siklis ek veikil motorize pe partaz lavwa piblik, Nasion Zini ek Lorganizasion Mondial de Lasante pe prekoniz, entre autres, enn limitasion de lavites maximal de 30 kilomet par er. Sa, li an konformite avek rekomandasion de Nasion Zini e World Health Organization pou diminie bann casualties parmi bann siklis e pieton. Parski si enn veikil tap avek enn pieton a plis de 30 kilomet par er, be, so sans de survi li diminie. Avek sa bann nouvel limitasion de vites la ki pou rant an viger biento, bann kondikter pou bizin aprann lev zot lipie de lakselerater. 90 milion roupi, se som ki finn konsakre pou bann proze drin pou vil ser. Plizier bann lezot proze ankour, parmi asfaltaz larout Ambrose ziska Rosil, o kou 5 milion roupi. Minisipalite Beau Bassin-Rose Hill finn konplet konstriksion enn zimnaz dan Camp le Vieux o kou de 50 milion roupi. Anou get kont randi de Willina Omva, Sarah Ono. An se moman, ena enn seri proze infrastriktir dan bann lavil Beau Bassin ek Rose Hill. Parmi sa bann proze la, pe reasfalte bann larout ek travo reparasion bann drin. Pou minisipalite Beau Bassin-Rose Hill, bizin ofer enn meyer kalite lavi a bann sitadin. Depi lane dernier, nou finn gagn enn bidze ki finn alwe par la LDA pou ki nou konstrir bann drin dan plizier plas dan lavil. Bann travo la, linn deza koumanse, me li pou etann ziska, dizon, zin. Lasfaltaz de lari Ambrose, pou ena osi lari Gladstone ki pou fer dan bann semenn a venir. Nou ena osi enn zimnaz ki fin pre a Camp le Vieux, ki nou pou ouver dan bann semenn a venir la, ki bann abitan de Camp le Vieux kapav profit de sa zimnaz la. Pou sa lane la, lameri pe met boukou lanfaz lor tou seki e semin, limier e le servis de ramasaz zordir. Ena lezot proze infrastriktir ki'nn konplete e ki pou inogire biento, parmi ena enn zimnaz a Camp le Vieux ki'nn kout 50 milion roupi. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. Anou get sitiasion COVID-19 dan pei. Dernie 24 er finn detekte 121 ka pozitif. Azordi pena okenn admision dan lopital ENT. 958 248 dimoun inn fer zot premie doz vaksin. 923 226 dimoun inn fer zot deziem doz, tandi ki 257 211 dimoun inn fer zot booster shot. Depi mars lane dernier, 22 635 dimoun inn geri depi COVID-19. Apartir lindi 17 zanvie, vaksin Pfizer li pou administre kouma premie doz a tou bann Morisien ek etranze ki res Moris aze de 40 an ou plis par ord alfabetik. Minister Lasante pe inform bann personel swagnan ek bann pasian a o risk ki administrasion trwaziem doz vaksin Pfizer pou fer apartir merkredi prosin, 19 zanvie, ziska 26 zanvie, apartir 9 er a midi, dan sink lopital rezional, ek li aplike a tou dimoun ki finn resevwar de doz vaksin depi 4 mwa. Bann pasian a o risk bizin amenn zot ordonans ki resan ek li sertifie par enn medsin. Bann manb personel swagnan, zot bizin prodwir enn prev anrezistreman dan sekter lasante. A note osi ki administrasion premie doz ek doz rapel vaksin Johnson and Johnson pou bann inpatients ek outpatients dan sink lopital rezional pou fer 19 zanvie ziska 26 zanvie ant midi 30 ek 15 er. Tou dimoun ki pou al fer zot vaksin oblize amenn zot kart idantite ek zot kart vaksinasion. Thaipusam Kavadi pou selebre mardi 18 zanvie. 10 zour avan sa fet la, ena lapriyer ki fer atraver lil. Ajagen Rangen, Usha Mosai. An sa peryod de zenn, an marz de Thaipusam Kavadi, pe fer bann lapriyer atraver lepei, kom isi, o Somnath Spiritual Park, o Ganga Talav. Set ane, a Somnath Spiritual Park, a Grand Bassin, Hindu House e Prerna World of Inspiration, nou pe organiz Thaipusam Kavadi. Zordi nou pe fer Maha Yaj avek tou le mezir saniter protokol. Le dieu Muruga li konsidere kom personifikasion divinn de pouvwar siprem, de la konsians, de la sazes. Se akoz sa bann fidel zot bien devoue anver li. Dan lemond antie, bann Tamoul pe prepar zot fet Thaipusam Kavadi. Kouma dan Kanada, mwa Zanvie li osi le mwa di patrimwann tamoul. Dan so mesaz pou Thai Pongal, Premie Minis Justin Trudeau finn koz lor bann valer de lape ek linite ki oker de sa bann selebrasion la. Cynthia Moutou. Dan so mesaz a lakominote tamoul, Premie Minis kanadien Justin Trudeau inn souligne ki Thai Pongal se enn moman lazwa, selebrasion, partaz ek kominote. Li azoute ki sa lane la ankor, bann festivite pou deroul de manier diferan akoz pandemi Covid-19, me li dir li konfian ki bann Kanadien tamoul pou sey trouv bann mwayin pou inkarn bann valer de pe, inite ek konpasion ki oker selebrasion Thai Pongal. Dan Kanada, mwa Zanvie li osi mwa patrimwann tamoul. Justin Trudeau inn met laksan lor kontribision kominote tamoul o nivo sosial, ekonomik ek kiltirel pou batir enn Kanada pli for, pli zis e pli inklizif. Premie Minis kanadien finn transmet so bann ve a kominote tamoul dan Kanada e dan lemond. Iniya Thai Pongal Nalvālthukal. An Koup d'Afrik de Nasion, konpetision pe kontigne. 20 er, Kot Divwar pou afront Sierra Leone ek 23 er, Alzeri pou zwe kont Gine Ekwatorial. Sa de rankont la, li pou an direk lor YSTV. Sinon, yer, dan group D, Nizeria inn kalifie pou witiem de final, alor ki Ezipt finn remet li lor ray. Anou ekout enn extre de Jug Gokul. Lor plan internasional, nimero 1 mondial dan tenis finn expilse depi Ostrali. Lakour federal ostralienn finn rezet rekour ki finn intante. Novak Djokovic finn kit Melbourne abor enn vol a destinasion Dubai azordi. Anou get nouvel letan. Nou larezion li sou inflians enn kouran der so ek imid depi lenor ki pe provok bann kondision inkonfortab. Aswar ek demin, letan li pou mi kouver avek bann risk lapli. Demin apremidi, dan lesid ek Plato Santral pou ena bann lapli lokalize. Soley pou leve demin 5 er 44 ek li pou al dormi 18 er 55. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. A tre biento.